Let us celebrate Wendy. Amen. Let us celebrate Wendy. Amen. Tupigie Wendy makofi ingine. Silia tena. Sindio? Tutalipa school fees, sindio? Na utasoma. Sindio? Utasoma mpaka utosheke, sindio? Hawa ni washirika wetu wa Nyeri. Salimiana. Praise God. Mwathani agocwo. My Lord Bishop Ben Kamal, QBE, our mom, Reverend Joy Benson, and all protocols observed. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rege. Jetagwo Mary wa Anthony ni woyo. Kana nyina Wendy, kana nyina Teddy, ni honokete ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinya guku muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo. Amen. He muri aingi kinya mundu ni arigwa kuga ati no Ngai ni mwega tondu ni atuhotithitie gukinya guku ni undu wa our daughter. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa aria atukinyithitie, na thank you muno andu aria matumite tugakinya guku tondu ni tunyititwe guoko ni andu aingi. Our daughter last week but one atredire muno ni undu wa rwimbo rũu rwa our bishop madam wa boy wa Jehia atumire kaire. Thank you ma'am, thank you so much. Ni watumire kaire tukauga kimenyekana njira nene muno nginya ndoragio ni gako na ngacokeria Ngai ngatho. Ningi tugacokeria our Reverend Mureithi tondu ni atuete platform ya gutuma kairetu gaka gaitwo gakore, na nginya Ngai onake tondu wa gutweka na gakorwo gekana kega na karathikiriria maundu ma Ngai na gakenda gutumikira Ngai. Murathimo muno na thengio ni undu wa gutukaribisha guku. Amen. Unajua baba ya Wendy anakuanga Asha kule kanisa letu la Nyeri kutoka Lianze, na asanteni kwa kulea huyu mtoto vizuri. Ndamwira nginya mutumio wakwa uyu ndangina rwimbo rũu ifuko igiri. Salimiana. Praise God church. Amen. Amarieto ajitagwo Anthony Kiremi ndi muonoku na Jesu ni mwathani. Ngacokia ngatho muno kuri our bishop ni tukwendete muno. Asante. Thank you muno tondu wa gukinya guku. To our mom Reverend Joy, we love you so much. Tunawapenda sana.